Nyob zoo rau txhua leej txhua tus nawb. Hnub no yuav los ua nab vam qai qaum npos noj. Nws kuj tsis nyuaj thiab, yooj yooj yim xwb. Cov nab vam no nws yog nab vam sov na, nws tsis yog nab vam txias na. Koj yuav tsum tau noj tus sov sov nws thiaj qab. Ces peb mam mus saib seb koj yuav tsum tau npaj dab tsi thiab muaj pes tsawg yam khoom es yuav tsum tau npaj na. Ces no tag nrho cov khoom uas koj yuav tsum tau npaj na. Ces nws muaj peeb hmov nplaum, nws muaj cov peeb hmov txua no thiab, nws muaj coconut milk no thiab. No yog tshuv nkawm na. Ces no yog ntsev. Ces no yog cov noob sesame xwb na. Coj los ywg thaum uas yus yuav noj es yus muab ywg thaum uas kawg nkaus ntawd na. Ces pib kiag ces kuv muab cov peeb hmov nplaum no ib pob kiag na. Ces li mam coj los zuaj rau cov dej no, maj mam laub ib qho dej zuj zus na. Es koj zuaj koj thiaj paub hais tias cov dej no nws nplaum dhau lawm los yog nws tseem qhuav qhuav tseem nij dej ntxiv na. Ces koj zuaj until hais tias cov peeb nws twb sib loj zoo zoo lawm, cov peeb zoo nkauj lawm na, ces li mam tau na. Ces thaum tau li no ces koj muab txiav, koj nyiam tsawg qhov lawm ces koj muab txiav ua tsawg qhov lawm na. Ces koj li mam rau es cov peeb rau cov qhov lawm no tso rau hauv. Seb koj nyiam hom qhov lawm twg xwb, kuv ces kuv nyiam hom qhov lawm no ces kuv rau hom qhov lawm no na. Ces koj li mam muab zuaj li no kom cov qhov lawm nkag hauv cov peeb ua khob noom no zoo zoo na. Ces ua li qub xwb, koj rau peeb, koj nyiam tsawg qhov lawm ces koj ua tsawg qhov lawm ces koj zuaj li qub xwb na. Zuaj kom zoo zoo kom cov es qhov lawm nws nkag zoo zoo rau cov peeb. Yog hais tias nws nkag tsis loo zoo ces ib pliag koj muab coj los es dov ua qai qaum npos ces nws tsis zoo nkauj na, lub qai qaum npos tsis zoo nkauj na. Ces thaum uas koj tas lawm koj muab zuaj cov qhov lawm uas koj nyiam tas txhua txhua qhov lawm lawm ces koj mam coj los dov ua tej lub qai qaum npos li no. Ces hauv koj lub tais koj yuav tsum rau ib co peeb qhuav qhuav rau hauv na. Thaum koj dov koj cov qai qaum npos nws thiaj tsis sib lo na. Ces koj maj mam dov li no kom tag nrho cov qhov lawm uas koj es ua na, koj ua laib no na. Ces peb mam mus saib, pliag peb mam mus saib seb nws ua laib ntau npaum li cas no, ib pob peeb no na. Ces thaum koj dov tag ces koj li mam muab rau hauv lub tais ces koj muab tes do li no na, cov npos thiaj tsis sib lo na. Ces kuv ib pob peeb ces kuv ua laib npaum no na. Kuv ua laib ib nyuam tais li no na, ces yuav coj mus hau na. Ces koj coj mus hau ces koj yuav tsum tsau dej kom npau npau li no na. Ces koj li mam muab cov peeb qai qaum npos no na, cov qai qaum npos no coj mus hau. Yog hais tias koj rau dej tsis npau es koj hau ces ib pliag nws sib nplaum tas lawm, ces nws tsis ua tej lub qai qaum npos li no nws tsis zoo nkauj na. Ces thaum koj tso kiag rau hauv cov dej npau npau li no ces koj yuav tsum muab tsab diav los do kiag thaum uas koj nyuam qhuav tso kiag li no na. Rau qhov hais tias ib pliag koj tsis do ces ib pliag nws sib lo tas lawm ces thaum koj hau tau los lub qai qaum npos nws yeej sib lo na, ces nws tsis zoo nkauj na. Koj yuav tsum do kiag thaum uas koj tso tas no na. Ces koj yuav tshej seb nws siav los tsis tau siav, ces yog hais tias thaum nws siav lawm ces cov qai qaum npos nws yuav tsum ntab li no na. Nws ntab tas txhua lub li no thiab nws zoo nkauj li no ces txhais tau nws ci ci li no ces txhais tau hais tias nws siav lawm, ces koj muab npo laib lawm na. Ces tam sim no tiav li no lawm na, ces peb yuav coj mus muab cov dej no lim pov tseg na. Ces koj li mam lim dej li no, rau qhov tias cov kua koj hau no ces niag nplaum nplaum na. Niag nplaum nplaum ces yog hais tias koj tsis muab lim li no thiab coj mus ntxuav ces nws tsis zoo nkauj na. Ces koj li mam coj mus ntxuav dej txias ib lwm, ces mam rov qab coj los lim, ces thib no tau lawm na. Ces ib lub me nyuam tais no koj yuav tsum tsau cov dej os tha mab das rau hauv na, txhob yog dej txias na. Ces koj li mam muab cov qai qaum npaum koj ua tau no tso rau hauv, rau qhov hais tias yog koj tsis tso li no ces ib pliag nws sib lo tas lawm na, ces nws tsis zoo nkauj na. Ces peb mam mus saib seb cov kua nws yuav tsum siv khoom dab tsi na. Ces no yog cov khoom tag nrho koj yuav tsum tau npaj ua cov kua los ywg na. Ces ua ib yam qub xwb, koj muab cov khoom uas from step ob no coj los nchuav tag nrho rau lub lauj kaub no na. Ces koj mam do kom sib sib qhaub li no na. Ces li mam tso ib tablespoon no yog peeb mov txua na. Qhov uas tso cov peeb mov txua no ces tso kom es nws ib pliag koj ua tau koj cov kua coconut na nws thiaj li dawb paug zoo nkauj na. Yog hais tias koj tsis tso los tau thiab, tab sis mas ib pliag ces koj cov kua coconut no nws tsis zoo nkauj, nws tsis dawb paug na. Ces koj mam coj mus hau, ces koj rau hluav taws yau yau xwb os, los hij na, txhob rau hlob hlob, khaws cov no kub hnyiab lawm ces nws tsis qab lawm na. Ces thaum uas nws npau nto plawg li no ces tau lawm na, txhob cia nws npau ntev ntev, ib pliag ces cov roj coconut nws tawm los ces noj tau nyeem nyeem siab na. Npau nto plawg li no xwb ces tau lawm. Ces koj li mam coj los ywg kiag cov es qai qaum npos thaum tab koj npaj khaws cia ntawd na. Koj ywg kub kub li no rau qhov hais tias nws yog nab vam kub, nws tsis yog nab vam txias, ces koj ywg thaum kub kub no ces ready noj lawm na. Ces peb mam mus saib na, thaum koj ua tau ces nws ci nplag thiab nws zoo nkauj ntxim noj li no na. Ces koj mam ua saib puas tau li cas na. Yog koj muaj lus noog dab tsi ces comment rau hauv qab, es kuv teb tau koj ces kuv mam teb koj cov lus rau koj na. Ces koj mam muab ntaus li no. Yog kom qab mas koj yuav tsum noj ntxuag es cov noob xis txom mim thiab na nws thiaj li qab na. Ces koj li mam rau cov noob xis txom mim no rau hauv na. Nws ntxim qab kawg li thiab. Koj noj tau zoo nyoos li na. Ces ua tsaug koj los saib kuv daim video no na. Yog hais tias koj nyiam thiab no ces pab like thiab share thiab subscribe kuv daim video no na. Mam ntsib koj dua lwm daim video na. Nyob zoo koj.